Dak penang tam khane khano dak ta ho. Photo. Therak pa therak mek ave lahai tu. Rapin sopo lo mate la alam kangtang are he. Tisso sangho pu chikli po linglang lingli. Adung ta kecheng ardep prat prat ingtungpik ne. Lam kaningje la photo epak keta. Ajoine la rong sor kan chebohong na. Sarpimar pen chebohongji arta lo ma la. Ade kangtang ade sa thorno hanum hane. Therak therak re. Nang haipi verpo ma la. Ha? Nang haipi verpo. Nang methang aparty aphansi anong kachijolo. Bang CM sir ke hadak damra, rong along damra, chebohong dam ahut nang hanang toipe. Ko-an bak nang poisa chedum plak plak ne. Rong along sing chebohong sere sere, chetherak re. Tar thai ve ong, dak nang tar thai, ante hang nang tar thai. Kopi dong methang chitin ne. Kelang pen ta hedi eja dor leng hai ta. Kagunda. Kagunda pen lok si kam emang ko. Na photo epak ketar pen nangtum chebohong i, chethek i jeng jeng ko. Chechok i jeng jeng ko. Alon do si chitin ko kak lo. Ingting tang laso chebohong, ingting tang laso a meeting alam, the-ang tang laso meeting lapha lapu, la henten lapu. Rong rong dam set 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 set. Theram set set set, chechok set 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 ne ma nangtum, ha? Kelang dun anta hedi therak miming ring mimi. Liet ong lo la ane. Kachipu puta. Solo han chinine, sopinso han chinine. Angho ta chuklik le. Liet ong lo de la ane, liet ong lo jo. Abisi chiplang thudet lo. Aphong aphong la social media along asor leng hai han kethek lo. Kedamtang apor nini thong aphrang ta hala sarpimar atum aphanta pu pine kipudun pu. Ingbo serang macho tar serang pusi kipudun pu. Asor leng hai aphansi kejong. Ahok po bon, ahok si sarpimar atum ta chethan lo. Lapu helo. Pirthe kehon ke. BJP nangremdet, Congress nanghaidet pen. Vote nang konat lo kedam po. Hala pudunde lo. Party ke pini do penap ave. Chebohong ivre, chechok ivre, je kam ase ave ladak. Methang Karbi hijan chi-un chot, bang aphan chi-un-e le. La-an sera kangtang re pute haladak malom kedo la Bihar. Kheroni malom do a Bihari atum aphan nangteng dam rop rop mo. An kangtang re pute. Pum hai mane. Pum si ahe ke. Ni anu kaprek hale.